3 Nisan 2020 Cuma şöminemizin tadilatına devam ediyoruz. Şömineye bir kapak bacasına kapak taktım. Bunu açtığımız zaman şömine yanarken bu şekilde soba yakacağımız zaman baca deliğini açtım. Kapatıyoruz. Evet. Girişte de sol girişten soba borusu bacası hazırladım. Diğer aşamalarını daha sonra çekeceğiz. Herkese merhaba. Bugün 9 Nisan 2020. Dün atmış olduğum şap tam kurumadığı için bugün elektrik sobasıyla destekliyorum. Şimdi mutfak tezgahımızı biraz açıklamak gereği hissettim. Sol kenardan yaklaşık 45 santim. Bu kısım lavabomuz olacak 60 santim. 60 santim lavabomuz var. 60'a 45. 60'a 45. Bu şekilde burayı boşaltacağım. Şuradaki boş kısmı dolduruyoruz. Burayı yeni baştan. Şurada da yaklaşık bir 65-67 santim bir boşluk var. Burada da tüp gaz yeri. İki kapaklı bir bölüm. Şu kısım yaklaşık 28-29 santim. Burada çekme göz düşünüyorum. Şuradaki ilk boşluğumuz bulaşık makinesi yeri, elektrik yeri, su yeri. Şurada yine yaklaşık 40 santime yakın, 36-37-40 santime yakın bir boşluk olacak. Burada yine çekme göz düşünüyorum. Şu kısımda baştan burası da yine 60 santim boşluk bıraktım. 60-60. Burası da çamaşır makinesi yeri. Sistem böyle düşünüyorum. Eleştirilerinizi bekliyorum. Evet, bu lavabomuzun karşısında da işte buraya şöyle yaklaşık ne kadar bir şey açabiliriz? Pencere açmayı düşünüyorum. 70-80 santim kadar. 70-80 santim boyda yaklaşık yine 80-90 santim burada bir pencere olacak. Şöyle çizersek kalemimi bulayım. Evet. Yaklaşık şöyle çizersek şuradan şöyle bir pencere olacak. Evet, şu küçük pencereyi iptal ediyorum. Şu karşı tarafa da
sağdaki buraya mutfak dolabı düşünüyorum. Bu şekilde şu rafı sökeceğiz. Bu raf olmayacak. Böyle. Şöyle bir daha çekeyim. Evet. Şöyle girdiğimiz zaman kapıdan girdiğimiz zaman bu şekilde oluyor. Şu tezgahın eni de 60 santim. Ağaçlı tezgah. Görüşmek üzere. 10 Nisan 2020. Merhabalar. Bugün şöminemizin tasarımındaki olan tuğlalara yerleştirdim. İnşallah beğenirseniz izleyelim. İç kısımda beyaz olan ateş tuğlası. Kırmızılar normal tuğla. Üstte tabii şeyler bu prototip olduğu için ilk görünüş dolacak her taraf. Girişte 2 sıra kırmızı tuğlamız var. Yanlarda süs yapıyorum. Tabii şu anda açısı daha tasarım aşamasında daha düzelecek. Biraz yüksekliğini azaltacağım. Şu kısmı biraz daha aşağı doğru indireceğim. O zaman açısı biraz daha böyle daha tatlı bir şekilde gelecek. Şu anda ben bunları kurdum ama yani düşmek üzereler. Bu şekilde. Şu kısımda da işaret ettiğim yerden şu karşıya bir tane dönmeli yani çevirme, kuzu çevirme, tavuk çevirme kısmı yapacağım. Motorunu şu dıştan takacağım. Sökmeli, takmalı. İstediğimiz zaman takacağız. Bu şekilde işte bunlardan sonra şeylerini şamotlarını harçlarını yapıp bitireceğim. Şekil böyle. Bir de karşıdan böyle işte böyle oluyor. Yani yaklaşık 65 santim eni, 75-80 santim, 90 santim de yüksekliği olacak. Şekil böyle. Eleştirilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.